Sudah terlanjur gak rukun karo dulur, nang terus nek gak rukun barut awakmu. Wis diancam lho ya. Kok diteruske gak rukun karo dulur, apa yang terjadi? Barhut. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an mithli dzalika du'a fayaqulu la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala khadamikum wa la tad'u ala amwalikum la tuwafiqu minallahi sa'atan yus'alu fiha ata fayastajiba lakum. Rawahu Muslimun an Jabir radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, kalian jangan mendoakan buruk untuk diri kalian. Kita tidak boleh bicara buruk tentang diri kita. Mbah aku ketok ape mati, enggak boleh. Mbah ketok ape bangkrut, enggak boleh. Jangan mendoakan buruk untuk diri kita, untuk anak-anak kita, untuk pelayan kita, untuk harta kita. Siapa tahu ucapan yang kita ucapkan itu bersamaan dengan diterima oleh para malaikat sehingga doa kita terkabul. Ora doa baik tapi doa buruk. Waja'a rajulun ila Abdullah bin Mubarak fasyaka ilaihi min ba'di auladi faqala lahu Abdullah hal da'auta alaih qala na'am qala anta afsattahu. Ada seorang yang datang kepada Abdullah bin Mubarak bercerita tentang kenakalan-kenakalan anaknya. Cara saiki Pak Kiai, anak saya niku ngoten bercerita tentang kenakalan anak-anaknya. Kemudian Abdullah bin Mubarak bertanya, apakah orang tuanya, kamu dan istrimu pernah atau sering berbicara kotor, mengumpat di hadapan anak? Untuk anakmu? Ya, itu yang kami lakukan ketika mereka nakal. Anta afsattahu, yang merusak anakmu adalah kamu sendiri. Jadi pripun Bu nek eneng anak ibu ngelakoni perkara sing over, ye, bocah kok pinter temen tapi tangane karo nyetot sithik. Pinter temen ya bondo tapi bocah kok apik temen tapi karo bondo. Sing ngomong ya tau nyolong krai jebule. Iya gak apa-apa. Kuwi cara saiki ngono ham ya. Cara saiki ham ya. Kepala sekolahmu paling ya diham ya paling ya. Tapi kalau bersyukur gara-gara Pak kepala sekolah nyeblek terus jaler karo bapak di bondo pisan. Ya akhirnya kita sangat tahu bahwa itu sangat tidak baik. Fattaqullaha ibadallah, wahai hambanya Allah bertakwalah, wala tad'u ala auladikum illa bi khairin, jangan mendoakan kepada anak kecuali dengan kebaikan. Wa alamu annallaha yanfa'ukum bihim fi hayatikum kama yanfa'ukum bihi ba'da mamatikum. Sesungguhnya Allah memberi manfaat untuk kalian sebab anak-anak di dalam hidup kalian sebagaimana memberi manfaat setelah mati kalian. Bapak Ibu, saiki pertanyaan yang ini. Wong tua butuh anak, apa anak butuh wong tua? Bapak-bapak dhisik sing jawab. Orang tua yang butuh anaknya atau anak butuh orang tua? Orang tua butuh anak. Nek ibu, wong tua butuh anak, apa anak butuh wong tua? Hah? Anak membutuhkan orang tua atau orang tua membutuhkan anak? Anakmu pingin lahir, ora tau pingin roh-roh bok lairno. Kok pingin duwe wong tua, dia ora pingin. Sampean lho, bok telateni akhirnya dadi kuwi. Apakah pernah kita punya inisiatif ingin lahir? Tidak. Kita lahir itu dipaksa. Perkara napa? Perkara wong tua kepingin duwe anak. Anak ini di dalam kehidupan kita bermanfaat, setelah mati kita juga bermanfaat. Setelah mati kita juga bermanfaat. Ada satu hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah itu bersabda bahwa ada seorang di akhirat derajatnya ditinggikan oleh Allah, kenikmatan surganya begitu melimpah. Dia mengatakan, anna yakunu hadali. Ya Allah, bagaimana ini bisa terjadi? Aku mendapatkan nikmat yang luar biasa, aku mendapatkan derajat tertinggi di surga ini. Bertanya sama Allah. Allah menjawab, hadza min waladika laka. Ini semua adalah pemberian anakmu untukmu. Apa? Kebaikan anak, doa anak, sedekah anak,
mengangkat derajat orang tuanya. Hadza min waladika laka. Makane wong tua butuh anak untuk menyelamatkan kita nanti di akhirat, untuk bareng-bareng sebagai fasilitas penerus sujud kita. Allahumma amin. Makanya ada satu hadis, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza matal insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathat, shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin sholihin yad'u lah. Rawahu Muslim am Abi Hurairah. Ketika manusia meninggal, maka semua amalnya terputus kecuali 3 hal: sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh yang mendoakannya. Niki ada setengah jam waktu untuk tanya jawab. Mungkin ada 1-2 pertanyaan sebelum besok 1 bulan ke depan kita akan ngaji tentang hubungan antara anak dengan keluarga, hubungan suami istri dengan keluarga mereka. Engko karo marotuwa, karo wong tuwa, karo dulur, karo IP, mangke ada setelah ini. Monggo bisa dimulai. Oke. Ini tadi yang kedua sudah dijawab. Bila kita mengajak saudara untuk berbaik namun dibalas dengan tidak enak, apa yang kita perbuat? Terus sampai kapan? Sampai wonge bosen. Umpama sampean dolan rung dielokna ape utang ta kowe rene, dolane terus buktekno nek dolane ra pengin utang. Sampai dia bosan untuk menghina kita, sampai dia bosan untuk tidak bisa berbuat kecuali berbuat baik kepada kita. Wis kejawab mau sing nomor 2, apa ada azabnya bila saudara ipar tidak bisa akur dengan saudaranya atau pada saudara iparnya? Di dalam Islam itu yang paling berbahaya sebenarnya ipar. Tak urutno, penjelasannya agak lama nggak apa-apa ya. Ipar itu sangat berbahaya. Tapi sampean terus mulai atau terus musuh ipar ya ora. Ada hubungan yang tidak bisa putus, yaitu hubungan menantu dengan mertua. Si fulan nikah dengan fulanah, maka otomatis orang tuanya fulanah menjadi orang tua fulan. Setelah dukhul, selamanya jadi orang tua. Mertua ulo mertua. Dengan dalil wudu demek wis ora batal. Kesenggol ora batal. Statusnya orang tuanya. Bahkan seandainya anaknya pisah, pegatan, maka ini tidak boleh menikah dengan mertuanya, mertua tidak boleh menikah. Bahkan dia statusnya masih mahram, umpama demekan ora batal. Saking mulyane moro. Tapi nek saudara ipar selamanya orang lain. Demekan ya batal, adike mati di dunia oleh. Karena ipar tidak bisa menjadi mahram, ipar selamanya ajnabi. Makanya hubungan dengan ipar itu terlalu dekat tidak boleh. Apalagi laki-laki dengan ipar perempuan tidak boleh dekat. Dekat hanya dalam konteks ini saudara suami saya, dan yang paling baik adalah suami dengan adiknya, bukan adik dengan iparnya. Paham ya maksudnya nggih? Bahkan ipar itu nek lanang wedok kudu adoh. Kudu adoh. Tapi nek ipar wedok padha wedok itu juga tetap ajnabi. Makanya sing akeh gak rukun iku rata-rata karo dulur ipar. Tapi apik ya luwih apik maksudnya ngono. Makanya baik itu dalam konteks apa, buruk itu dalam konteks apa. Sing penting wayah takokan ya cek takokan, wayah ngomong ya cek ngomong, ora satru itu bu. Kok dik mung kaya ngono ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya, saya punya orang tua usia sudah hampir 80 tahun dan tidak mau sholat, apalagi suka fitnah anak-anaknya demi belas kasihan orang lain.
Saya beserta saudara-saudara saya sudah menasihati, tapi tidak pernah didengarkan. Berdosakah saya jika menasihati dengan cara yang keras? Terus apa yang harus saya lakukan terhadap orang tua saya? Iki Mas Jito mesti ison rangno. Mas Jito mesti ison rangno. Saya bacakan satu hadis qudsi. Wong umur 80 tahun niku pun mboten mukallaf, Bu. Ada satu hadis qudsi yang disampaikan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jika Allah memanjangkan umur seseorang, menghendaki kebaikan sampai umur 40 tahun, maka akan dijauhkan dari penyakit gila. Jadi wong nek wis usia 40 tahun dia sudah kuat menjalani kehidupan. Mulane wong stres iku rata-rata sak ngisore 40 tahun. Wong kok stres sak wisi 40 tahun iku berarti kebanyakan bukan karena pikiran tapi karena jin atau yang lain. Ketika Allah memanjangkan sampai usia 50 tahun, maka Allah akan ringankan hisabnya. Kok ono wong sampai umur 50 iku sampeyan hisabe ringan. Soalnya biasanya wong umur 50 itu mulai sadar. Jika Allah panjangkan umur seseorang sampai 60 tahun, maka Allah akan condongkan kepadanya kebaikan. Nek wong umur sudah tahun iku biasanya wis seneng lakoni apik. Mosok sudah tahun cek selingkuh yo wis ora iso. Masa sudah tahun kok cek pingin reno-reno ya wis ora mampu. Bagaimana jika sudah umur 70 tahun, maka Allah akan masukkan ia ke dalam golongan orang-orang yang dicintai malaikat. Jadi wong nek wis umur 70 tahun wis ora wong. Malaikat wiritan salat sujud, wiritan salat sujud wis malaikat niku san. 70 tahun nyambut gawe, bahas bisnis wis ora tekan. Bila Allah memanjangkan sampai umur 80 tahun, maka Allah akan catat amal baiknya dan tidak dicatat amal buruknya. Jenenge gak mukallaf. Wong wis umur 80 tahun niku wis omong ya wis sakarepe, yang diucapkan adalah memori-memori ketika usianya muda. Wong nek wis umur 80 tahun niku sing diling-iling umur 15 tahun biyen. Zaman 15 tahun biyen kok usiane loro, buruh, saling membenci, yang diucapkan selalu itu. Bukan kenyataan hari ini. Sebenarnya seperti itu. Kecuali orang-orang yang sikohnya kuat, zikirnya kuat, baca Qur'annya kuat, wiritane kuat, tidak berubah sama sekali. Kula niku ngrumat wong tua, loro padha, umure padha 70 ke atas semua. Sing siji ahli zikir, ibu saya sendiri ahli zikir. Cerdas, normal, biasa. Tapi yang satu, yang mertua itu tidak ahli zikir. Kawit cilik buruh. Neng Singapura, neng Malaysia, sampai 23 tahun. Akhirnya ketika usia mudanya penuh dengan penderitaan demi nyekolahno anak-anaknya, demi mondokno anak-anaknya. Anak-anaknya sukses kabeh, alhamdulillah. Tapi di usia 80 apa yang terjadi? Kejadian yang dahulu sekali dipadak-padakno karo saiki. Sing disantet ikilah, sing digendam jito lah, sing ngono kabeh. Tapi sasarannya jito. Nek karo aku gak wani deh, tapi karo jito. Jito sekali ngetok langsung dididingi. Kowe to ngene. Jadi pokoknya sing derek kula niku mpun kula bejani. Niki wis gak mukallaf. Jadi ojo dipikir nganggo akal. Bagaimana menasihatinya untuk dan lain sebagainya ikhtiar boleh, tapi nek cara kula yo hasbunallah. Sing penting kita berbuat untuk dia. Semua amalnya bagaimana? Hasbunallah. Itu urusannya Gusti Allah. Sing penting jenengan berbuat baik saja. Ojo nek ndok tuturi kok gelok, ojo tuturi. Yang diomongkan fitnah-fitnah itu sebenarnya adalah pengkiasan ketika umur 15 tahun sampai 20 tahun sing dialami wayah susah-susah. Wayah umur wong 20 njletat kabeh. Metu ngene. Sing derek kula niku ajeng ngresiki kamare ngoten. Kula resiki mbahu tinggi ngoten ya. Kowe mesti ndelek tumbal ning kene. Lho gelek tumbal gawe apa? Tapi yo keranten pun kula training dadi yo apal. Gak apa-apa. Kita harus hormat. Bukan berarti seperti itu saya nggak hormat. Saya takzim, saya cium tangan beliau. Saya takzim. Saya hormati, saya
layani apa sak jaluke kula turuti. Sebagai bentuk birrul walidain. Mulane bejo umur 80 ya wis modele ngono. Terae sing nerango cita apal. Soale dhek yo ngrumat wong tuwa. Dadi wong tuwa nek wis umur 70 munggah nek gak akeh zikire, gak akeh ngajine, gak akeh maca Qur'ane, wong umur 70 tahun iku wis dudu wong. Iku duniane para malaikat pisan. Yang di sekitarnya juga harus seperti para malaikat. Sing merawat kudu gak duwe gelo, gak duwe muring-muring, gak duwe, dia harus seperti malaikat. Nah nih, lah yo sing ngrumat dhek, apa-apa dhek oh, tapi sing dididingi dhek. Tapi nek wong soleh kan tetep gak apa-apa. Senyum selalu. Ngoten. Saged dipahami nggih? Dadi bapak ibu jenengan nek wis 80 itu dunianya malaikat, sampean ya kudu duwe ati kaya malaikat. Aja nganggo nafsu, aja duwe muring-muring, anggapen lucu. Nek kula kali umine konsep saya seperti itu. Nek ana wong tuwa kok wis umur 70 munggah, 80 munggah, anggapen lucu. Wong kae iku ngene ngono iki aja lucu iki gak mukallaf, sudah tidak berakal mereka. Lucu nggih? Lucu. Sampun. Nggih. Tadi Ustaz menjelaskan tentang 3 hal tadi. Yang pertama itu baik tentang gimana cara bisa menyelesaikan yang nomor 3 tadi, ayat nomor 3 tadi Ustaz, yang sudah terlanjur istilahnya itu sudah gak baik cara tadi. Gimana cara kita untuk bisa merubahnya itu menjadi lebih baik? Sudah terlanjur gak rukun karo dulur, nang terus nek gak rukun barut awakmu. Wis diancam lho ya. Kok diteruske gak rukun karo dulur, apa yang terjadi? Barhut. Carane untuk saat ini itu teknis nih sebenarnya. Teknis itu bukan wilayah kita, cuma kiai ku dipinterno saking akeh wong sing teko nggawa masalah. Dadi ngene iki pinter jawab perkara ya wis ngene iki pertanyaan. Dulur ra kena dijak apik ngono wis langganan. Sakniki usum media sosial. Mudah sekali. Pagi jam 5:30, assalamualaikum mas, piye kabare? Dijawab atau tidak? Gak dijawab, besok telepon, assalamualaikum mas, piye kabare? Gak diangkat, besok SMS neh. Gak diangkat, sesuk dolani. Gak ditemoni, sesuk kei hadiah. Gak diterima, diguak ning latar, temui dari belakang. Ngajak siapa yang mau menemui dia. Misal dulurmu iku seneng karo si fulan, maksudnya koncone akrab. Ayo dolan yo. Kowe akrab karo adikku to? Iya. Ayo dulur ana telepon dhisik. Aku sesampe ngono. Ya oke, tapi karo sampean. Ya pertama seperti itu dulu. Lah nek wis ning kono klimputan piye? Wis kowe tok sing mlebu. Kowe ora. Ketoke gak ngarah mentolo ketoke. Dan praktek yang ketiga ini rata-rata berhasil. Ngejak wong sing berwibawa di mata dia. Wong sing disenengi di mata dia. Wis jak ngobrol. Jangan singgung mas, kena apa kok mbok bales? Ojo. Mas kena apa tak telepon gak mbok angkat? Ojo. Tunjukkan kebaikan kita. Setelah kamu berkunjung ke sana dengan temannya, maka besok kamu akan dapat WA dari temannya tadi. Mesti dik mengduwe karep mbah apa. Aku wis curiga dik. Paling dikongkon dukune biasane. Soale wong elek niku srawungane karo wong elek. Oh ya alhamdulillah saapan ya rono neh. Yang kedua kasih hadiah. Nah jadi gua terus sampai bosen. Bosennya nek sampai mati, lakoni sampai mati. Jangan pernah Anda merasa punya musuh saudara. Jangan pernah Anda punya musuh saudara. Bapak itu punya bukan saudara kandung.
punya minsanan. Yang minsanannya dulu itu dia bercerita, "Le, bapak cek duwe dosa le. Karo minsanane bapak sing dik biyen sugih ra karu-karuan. Ketika niku bapak niku asline gak pingin utang. Tapi jenenge dulur kuno sugih aku melarat, aku yo ndolani. Tambah nek muni reno-reno. Lah bar kuwi le bapak gak pernah ketemu dan gak pernah meminta maaf. Lah ngono kuwi piye? Yo nek iso didandani to, Pak. Lah bapak wis kehilangan kontak omahe ndi wis gak ngerti. Saiki paling yo wis sepuh le, paling bapak wis umur 70, paling monge yo umur 75 nek cek urip. Yo kirim-kirimi Fatihah Pak nek menawa wis mati aku yo. Pas kula pengajian ana wong krungu kabar sing ngisi wong mayang kawis. Ketika itu ketua panitia direnah-renahno, pokoknya aku ketemokno. Bareng tak temui, kowe mayang kawis anake sapa le? Aku duwe minsanan le. Kula sebut jenenge bapak kula dirangkuli, ya Allah minsananku, tapi tak delok wong wis melarat gak sugih kaya gedhe piyen. Ya Allah le, ya Allah, lah kok mulya yo anake anu. Akhirnya pantuk kula cerita bapak, pas subuh kula cerita bapak, jam 7 isuk terno aku le. Tak tumpakno sepeda motor ketika niku. Lewat sorongan dugi rangkulan apik Mas. Oh ternyata wong iki pancen nek wis umur swidak munggah atine lembut asline. Tapi nek wis umur 80 biasane maleh. Kenapa menunggu waktu yang begitu lama untuk baik? Perkara wong sakmono ki karek atine zaman biyen, zaman cilikane iku apik, karo kuwi gampang apik neh. Makane sampai bosene sampai mati Mas. Aja rumangsa dulurmu kelakuane elek, iku kunci. Kabeh dulur iku apik, mungkin saiki lagi gak gelem apik mu ngono tok. Wis ya, ketoke wabot bahas dulur iku wabot. Bot abot bahas dulur. Wis muga-muga anak kula jenengan sedaya rukun kabeh. Dimulai dari kita memberi contoh kerukunan. Biasanya nek anak siji aman apa mboten? Anak siji tok aman apa mboten? Iso rukun apa mboten? Iya, dhek gak duwe dulur, akhirnya biasanya tambah gampang cengkrean karo wong tuane. Mulane anak niku nek iso aja sampai siji, nek iso kudu luwih saka loro, luwih saka telu nek iso. Nek mampu. Soale anak siji niku ibu saya niku satu, hanya ibu tok. Padahal dulure mbah niku 9. Mbah niku bojone 9. Jadi bapake ibu niku bojone 9. Makane kula niku nek ape rabi neh karo ibu wis mboten rido. Sampai muni nek kowe rabi neh sing tak anggap anak mantuku. Kowe ndang melok maratuwamu kono. Maratuwa sing anyar. Waduh aku diteror. Perkara trauma bapake biyen bojone 9. Niku gak penake niku ketika ada apapun mboten enten sing dijak rundingan. Ketika mbah ning rumah sakit kelinga-kelingo mboten enten sing dijak rundingan. Mulane dulur niku fungsine akeh nggih ngoten niku. Anggen kula cekap wabillahi enten kelepatan nyun agung pangapunten sami ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.